balik lagi bersama Kak Nanis Nanas, ditemenin sama sahabat Kak Nanis Nanas, Kak Sheila. Nah, hari ini kita mau Ngapain ya? Kita mau unboxing. Unboxing apa? Yeay! Ini yang sudah kalian tunggu setelah sekian lama. Coba keluarin. Yuk kita buka semua. Kita harus belanja apa aja nih? Wow, surprise, Slime, sama yaitu es krim ya. ya, Ini unicorn. sama ada yang ini, yang frosted fairy tales. Satu. Hari ini kita mau unboxing squishy dulu buat yang LOL ini sama yang slime. Kita bakal unboxingnya minggu depan ya. Jadi itu begini. Nah, yuk kita unboxing. Aku mau yang ini dong unboxing ini. Oh ya kebetulan guys sambil ngobrol aja ya. Kebetulan aku tuh nggak pernah megang squishy tau. Sama aku juga. Jadi bisa dipastikan ini adalah first impression kita untuk squishy karena aku beneran nggak pernah megang squishy sama sekali. Oh iya, ini squishy-nya dari Net Squishy. Ada harumnya gitu loh. Wow, iya ini harum beneran, harum banget. Harum kayak es krim. Baru ini kue. Ternyata gini rasanya megang squishy. Enak banget guys. Oh my god. Ya. Wow, lucu banget. Apa? Nah, itu apa? Oh, bagus banget. Oh my god. Dia halus banget gitu loh. Halus dan super speechless. Tapi coba deh ini beda tau kayak yang ini tuh cepet gitu. Cepet naiknya. Cepet naik, kalau itu kayaknya lama ya. Smooth banget ya. Ini lucu banget. Oh my god. Aduh, wangi. Dan ini juga wangi. Gemes gak tuh? Karena aku mengerti kenapa kalian suka banget sama squishy. Jangan kita dulu gak ada yang kasih layar mainan Iya kayak gini guys. Udah Loh. banget loh, kalian Nah, beruntung bisa menemukan dan memainkan squishy. antara dua ini kalian suka yang mana? Yang ini sih sebenarnya karena ini dipegangnya enak banget, terus lembut banget gitu di tangannya. Kalau ini udah suka sih, cuma kayak kegedean gitu aja. Kelihatannya Ya sama, aku juga sukanya ini. Tapi ini juga lucunya aku lapar dengan es krim. kalian punya nggak yang isi Kalian kalau milih mau yang es krim atau yang ini? Komentar ya di bawah. Ini dia, gede banget. Squishy yang paling apa ya, bagus kayaknya. Soalnya dari segi harga juga dia lumayan. Terus dia packagingnya juga bagus gitu ya. Frosted fairy tales. Terus ini tulisannya slow rising unicorn cake squishy. Kita lihat di belakangnya itu dia tulisannya slow rising. Terus ada 3 jenis. kalau slow rising itu gimana sih maksudnya? Jadi kalau slow rising itu dia pas di Indonesia itu dia lama naiknya. Nah, terus ini ada 3 macam nih. Ada yang unicorn cake, mermaid cake, Ini sama unicorn cake ya kita ya? normal cake. Jadi tapi kita cuma dulu yang ini dulu. Kita buka aja langsung. Nah, One eternity later. Dereng! Oh, ada tas salam. Terus ya. Nah, itu kita
kita lihat ya unicorn ini. Nah ini tuh dari teksturnya itu mirip Mirip sama banget ini. dia Halus. sama halus banget dan coba kita squish. Oh iya. Berarti sama. Dia slow rising banget ya. Ini juga naiknya lama. Dia lama banget. Coba di kanan naik, cobain deh. Itu naiknya lama banget tuh. Bahkan aku kasih aja dia belum naik. Sampai kusut loh temen-temen unicorn. Oh my god. Cuman dia emang lebih cepet ya daripada yang ini. Lebih lama Iya, daripada yang ini lebih cepat. Mungkin Ini- karena ukuran Iya, dia tuh lebih cepat lihat ya. Itu lebih cepat. lucu banget. Ini lebih cepet naiknya. Ini lama banget naiknya. Coba lagi ya. Jadi jelek banget. Nah, gemes banget. Nah, coba mana nih dari tiga ini nih, mana yang paling favorit nih? Tadi kan yang ini, sekarang yang ini. Ya, sama aku juga lebih suka yang ini karena dia lebih lama gitu naiknya. Lebih gemes dan lebih halus dan lebih enak gitu loh dipegang sama dilihat juga sih. Ya ampun, aku iri deh sama anak-anak zaman sekarang mainannya lucu-lucu banget. Dulu kita cuma mainan tanah. Mainan tanah. Nah, kalau dari kalian nih sukanya yang mana, yang unicorn ini, yang Nescon ini, atau yang unicorn cake ini? Gimana? Komentar di bawah ya. Nah, itu dia seru banget ya pastilah unboxingnya. Yoi. Mainannya lucu-lucu banget squishy-nya. Aku suka, aku suka. Kalian mau nggak squishy-nya? Mau yang mana? Kalian mau Ini, nggak ini? dan ini. Nah, rencananya aku mau bikin giveaway squishy ini. Yeay, siapa nih yang mau squishy ini? Caranya gampang banget. Kalian subscribe channel Rumah KKPK ini, follow juga akun Instagramnya @KKPK Mizan. Terus kalian komen sebanyak-banyaknya di video ini. Komen kenapa sih kalian pengen banget dapet squishy ini. Komen sebanyak-banyaknya, semenarik mungkin sampai nanti dipilih pemenangnya sama kita. Minggu depan Ya, ya. siapa yang berhak dapet squishy. Jangan lupa like juga ya dan share ke teman-teman kalian semuanya untuk dapetin squishy ini. Sampai jumpa di